Паян сӑлтавсӑр урама тухма юрамасть, ҫирӗп йӗркене пӑсакансене мӗнле явап тыттараҫҫӗ? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫакӑ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене тата куллен усӑ куракан чи кирлӗ таварпа ӗҫлекен службӑсене пырса тивмест. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ӗҫлеме ирӗк панӑ пӗрлешӳсен ертӳҫисен хӑйсем патӗнче тӑрӑшакансем валли ятарлӑ справка хатӗрлемелле. Ҫавӑнпа ҫеҫ ӗҫе ҫӳреме юрать. Ыттисем вара хушӑва ҫирӗп пӑхӑнмалла. Хваттертен е ҫуртран васкавлӑ пулӑшу кирлӗ пулсан, аптекӑна е лавккана кайма тивсен аслӑ ӑрурисене пулӑшу кӳме тухма юрать. Килти чӗрчунсене уҫӑлтарма юрать. Анчах хӑв пурӑнакан вырӑнтан 100 метртан аякка каймалла мар. Маскӑпа ҫеҫ ҫӳремелле. Лавккара е аптекӑра ҫынран метр ҫурӑ айккинче пулмалла. Ҫапла йӗрке ҫирӗп. Ӑна пӑсакансене явап тыттараҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн районта 11 мобильнӑй группа ӗҫлерӗҫ ӗнтӗ. Ҫакӑнта пӗрремӗш ӗҫлесем разъяснитель ӗҫсем туса пычӗҫ, ӑнлантару ӗҫсем те халӑх хушшинче. И виҫӗ акт составлять тунӑ, кам ҫак йӗркесене пӑсакансен граждансемпе. Ял тӑрӑхӗпе пӗтӗмпех кашни сельский поселенине пирӗн мобильный группӑсем тухса кайса паян кунӗпе ӗҫлесе. Ӗҫе каякан ҫынсене справкӑсемпе пурне те тивӗҫтернӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнче. Вӗсем справкӑсемпе ӗҫ вырӑнӗсене кайма пултараҫҫӗ. Ахаль ҫынсене 1000 тенкӗрен пуҫласа 30 000 тенкӗ таран, должноҫрисене 10 000 тенкӗрен пуҫласа 50 000 тенкӗ таран, пӗрлешӳсене 100 000 тенкӗрен пуҫласа 300 000 тенкӗ таран штраф параҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн тата та йӗркене пӑссан штрафсен хисепӗ ик хут ытларах пысӑкланать. Йӗркене ҫине-ҫине пӑсакан пӗрлешӳ ӗҫне 90 талӑк таран чарса лартма та пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвне республикӑра мӗнле пурнӑҫланине паян полици ӗҫченӗсем, мобильлӗ ятарлӑ ушкӑнсем тӗрӗслеҫҫӗ. Йӗрке пӑсакансем ҫине ҫырнӑ протоколсене миравай тӳресем пӑхса тухаҫҫӗ.